Non, seki mwa, mo'nn dir, mo klian, Misie Koumada Swaminathan, depi desam lane dernie, li'nn donn so statement a la MCIT. Wi. E apre, biensir, li'nn deponn under oath devan lakour isi, lakour Moka. Me ena boukou deleman ki bizin korobore. Setadir, ou kone, dan langaz anketer, a Moris, apel sa, ou bizin met krose. Ou bizin met krose, setadir ki enn zafer korobore par enn lot evidence. Wi. Me lapolis bizin fer sa travay la. Me la, seki nou pe trouve an seki konsern le 14 oktob e le 15 oktob, ena de eleman ki mwa mo'nn adrese zordi. Wi. Enn, le 14 oktob, kan Misie Kistnen kit lopital Candos e tou so bann mouvman, e nou ena sa version ki li zwenn Yogida Swaminathan la, be li fasil ou korobor li, ou nek ena pou pran telefonn Yogida Swaminathan, ou get bann relay station ki ena kot li, li ti ete sa ler la. Ou pou fini kone si pa seki inn explike ziska ler la, avek tou bann temwagnaz ki'nn gagne, li korobore ou non par sa evidans la. Me li paret mem zafer. Lapolis pankor fer sa. Se seki mo'nn dir ankour, seki depi desam mo klian donn so statement, la nou'nn ariv an zin, be ti bizin pran telefonn portab Yogida Swaminathan ek so bann itemized bill avek so bann location pou korobor sa bann lezot evidans ki'nn gagne, lor ki zour, ki ler, kot ti ete, kan Kistnen dir li ti al tel plas, li ti zwenn entel, li ti zwenn tel dimoun, ki ti diskite, ki ti fer, ki bann aranzman ki ti met an plas. Me tousala, omwin li ti pou korobore par laprezans fizik de la personn atraver so relay station, so portab. Mem zafer pou le denome Ravi, le 15. Mo'nn dimande, parski dapre tou bann, kan ou get sa trail ki ena lor bann apel telefonik ek bann location la, ou trouve nou pe koz larezion de Réduit, Ebène, Moka e osi liniversite. Pre kot batiman ICAC laba. E seki zot pe dir, seki sa denome Ravi la, ti dir vinn dan enn plas kot pena kamera. Me selman lor relay mobile phone ou gagn li. Wi. Be bizin tcheke. Se la sa rezon la ki nou dir lapolis, be tou sa letan la pa tcheke, be fer enn demars tchek sa vit. Lapolis osi. Sirtou ki Yogida Swaminathan pou vini lindi, nou bizin gagn sa bann informasion la pou nou kapav poz kestion. Lapolis ti dir osi, sa telefonn ki'nn gagne pre lor sit kot ti retrouv lekor Misie Kistnen, pa finn gagn okenn SIM card, ni IMEI number telefonn la, nanye pena. Efektivman, nou kone ki ti ena enn deziem telefonn ki Misie Kistnen ti ena, ki li ti porte lor li. Wi. E ziska dernie ler, hein, parski so madam dir ki lor sa nimero telefonn la, si li ti pe telefone, be sa telefonn la pa'nn trouve ditou. Ziska zordi, nou pe atann lapolis vini, vinn dir, be, eski li'nn tras SIM card la, eski li'nn demann bann operater a Moris, ki nimero, ki bann releve telefonik, be ziska ler pankor gagn nanye. Be travay la bizin fer enpe pli vit, mo panse, pou ki nou kapav trouv lalimier o bout di tinel. Misie Collin, eski ou panse lanket zidisier pe tous a sa fin la, avek lantre de Yogida Swaminathan? Be, mo panse ki ena boukou zafer ki nou'nn fini trouve, nou'nn fini konpran. Sakenn kapav tir so prop konklizion lor seki li'nn ekoute, li'nn tande, li'nn trouve. Tout lapopilasion morisienn kone ki'nn deroule, ki pe deroule. Me bon, mintnan lakonvokasion de Yogida Swaminathan, li pou vinn enn letap kot pou kapav vinn korobor boukou de soz. Kouma nou dir, ena boukou zafer ki bizin et substantiated, ena boukou zafer ki bizin et corroborated. Me la, atraver le kestion ki li pou bizin reponn, nou pou gagn, kouma dir, zimaz la vinn pli focus, zimaz la pou vinn pli sharp dan latet tou dimoun. Tou dimoun pou gagn enn better picture de tou seki'nn arive. E se tre bien pou Lil Moris ki nou trouv laverite dan seki'nn ariv Misie Kistnen. Parski kanmem, nou bizin kone ki, mo dir toultan, mo pe redir li, so asasin ankor pe marse. Li kapav pe asiz kot ou enn zour, al kriy zwe, mo pa kone, sa enn boug ki ti touy Misie Kistnen. Bril dimoun. Hein? Kan inn bril dimoun la dan Karo Kann. Ninport ki Morisien, ninport kot li ete, dan bis, dan ninport ki ete, kan li pe asize pre kot enn asasin. Pa'nn kone ziska ler, pankor gagne kisannla sa. Se larezon ki fer lapolis bizin fer so travay bien. Me selman nou trouve kanmem, mo bizin dir ki ena boukou, boukou zafer ki ti bizin fer, get sa. Safe City, nou trouve ki'nn arive. La, aster, tout lapopilasion morisienn, atraver sa kes la, inn ariv kone ki gard zimaz zis pou 30 zour, enn investisman de 19 000 milion de roupi. Sa kas la ti kapav servi pou fer boukou zafer dan Moris. Sirtou la, nou dan enn period extrememan grav kot boukou dimoun pe pas mizer. Boukou, boukou, boukou zafer ti kapav fer ek sa kas la. Zot inn desid pou met Safe City kamera e zot inn dir ki li pou elisid bann ka, sirtou bann ka konplex, kot, kouma dir, Safe City pou amenn sa bann zimaz la. Me la, atraver kes divan lakour Moka ki nou'nn dekouver, mem pa o parlman, kestion poze dan parlman, me zame gagn sa bann repons la. Isi, nou'nn resi gagn repons. ki 30 zour tousel gard zimaz, e la, finalman, nou ariv trouve ki, ke se swa Huawei, ke se swa Mauritius Telecom, ke se swa lapolis, oubien sa organism ki get sa atraver minister ICT la, tousala pa kapav amenn okenn zimaz pou montre kot misie Kistnen inn disparet, ouswa kouma so lekor inn ariv ziska Telfair, Moka, dan karo kann, inn brile laba. Be nanye, okenn kamera pa pe kapav montre nanye. Be li montre ou ki sa investisman la, li enn investisman ki pa pe kapav servi kouma bizin. Alor, kifer pena backup? Zot dir ou pena backup. Kifer pena backup? Premie zafer. Dezieman, ena enn zafer ki nou apel disaster recovery. Ninport ki problem ou gagn, inondasion, ninport ki problem dife, ninport ki ete dan enn batiman kot gard sa bann zafer la, be tou pou brile. Ou pena enn disaster recovery kot enn lot plas ou gard enn deziem version. Apre, trwazieman, ou bizin kalkil li an fonksion seki zot pe dir ou ki kan li overwrite lor sa server la, be pa kapav retrieve. Pourtan, ena telman de exper dan le domenn teknolozi ki dir nou ki non, li pa koumsa, kapav retrieve, mem kan inn overwrite, kapav retrieve. Aster, katriemman, nou gagn lefet ki zot pe dir ou pa tou kamera ki operasionel, ki ve dir server la pa pe servi so full capacity. Wi. Sa ve dir ankor ena lespas lor server la. Be kouma li pe gard zimaz la zis 30 zour, nou pa kone. Alor, tousala montre ki bann otorite pa'nn travay pou amenn sertenn eleman ki ti bizin amene pou kapav trouv laverite. Parey, get lor zafer SIM card, bon, lapolis ankor pe travay, nou expect ki li amenn sa deziem telefonn misie Kistnen la. Apre, biensir, ena telefonn de Yogida Sawmynaden. Mwa, mo ti fer enn mosion ankour depi mo krwar plizier mwa, ou pou rapel, kot mo ti dir, be, lapolis bizin sezi so telefonn. Parey kouma ou pe get telefonn tou dimoun, itemized bill tou dimoun, ou pe get relay station pou tou dimoun, be kifer kan enn dimoun enn minis li, li ki ete, li pli odesi de lalwa, be so non pe et mansione dan so bann inplikasion ki li bizin reponn, be ti bizin fini gagn so telefonn pou al check tousala.